Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Ik heff di dat versproken, as dat is. Wenn irgendwann eenmal en Storm bi mi en Boom umsmiet, kriggst du dat Schiet all för dien... För mien Oven? Jo. Ja, dat is goot. Dat kann ik nämlich goot bruken. Denn nimmst du dien dicken Ast mit un denn, nich? Ja. Bi mi op de Koppel. Ja, dat is, ja, köönt wi glieks mal bi luren, wa? Kannst allens hebben. Ik heff di dat al mal versproken un wat ik, ja, wiel ik, ja, ik kann mi erinnern, wiel ik di mal hölpen dee, hest du seggt, de nächste Boom, de krieg ik. Un wat schall ik mit dat Schiet, nich? Ja, nee, wer schall dat sonst hebben wullen, nich? Ja, ik heff allens för di. Nimmst di den Ast mit, hest eerstmal en nieen Stock un denn kannst du mit na Annegret hen un denn holst du di en richtigen Stock af, nich? Ja, dat is doch nett. Na los, kumm mit. Ja, kumm mit. Kumm, mal ankieken. Ik warr di dat mal wiesen, bi mi op de... Nee! Moin Helmut! Moin Helmut! Du Helmut, hest du en Saag för mi? Laat mi setten, Hengst, un du de Ketten springst un de Kauh in Tacken Güller schwingst. Un de neiste Eck